Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai ngaku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 8 Oktober 2021. Batang Berita. Pengawa nyaga enggau ngintu kampung semampai nyadi batang pekara ti dikemeratka Perintah Sarawak dikena nentuka pengeraja asal nya mengkang likun seririh enggau pengeransing numbuhka pemansang rakyat. Menteri Muda Pengatur Mengeri Tanah enggau Rampa Menua, Datuk Len Talib Salleh madah pekara nya bela disengkaum ba tujuh Pelin Pemansang Udah Covid 19, PCDS, 2030 ti ngemeranka pengeransing nyaga rampa menua. Ini merupakan satu pendekatan Kerajaan Negeri Sarawak, satu daripada tujuh teras post-COVID initiative yang diilhamkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri iaitu penghijauan Negeri Sarawak. Sebenarnya di, di bawah post-COVID initiative ialah melestarikan alam sekitar kita. Dalam kita membangunkan negara negeri kita, kita tidak kita juga memberi penekanan yang sama pada untuk memastikan projek-projek ataupun aktiviti yang kita jalankan selari dengan dengan alam sekitar tempat. Iya bejaku munyi nya ngagai media udah pengerami bejadi ke program Lee Tour di Restoration Greening Sarawak Campaign Renggat Serikai beserimbai enggau Hari Inovasyen Servis Kereja Perintah Sarawak Upis Kampung Sarawak 2021 kemari. Iya ke mega Adun Kuala Rajang madah program ke diatur Upis Kampung Sarawak nya siti ari pengawa ke bela diatur ba sesebengkah menua dikena nerang ngagai mensia mayuh sentang pengawa ke digaga perintah negeri. Jadi, inisiatif yang diambilkan oleh kerajaan negeri melalui Jabatan Hutan ini merupakan manifestasi pembangunan ini dan di, dibantu oleh peruntukan-peruntukan yang mencukupi oleh Kementerian KETSA di Semenanjung dan juga Kementerian Muda di Sarawak ini. Dan dengan kepimpinan Datuk Mahathir sebagai arah ini, insyaAllah kita akan mencapai matlamat tujuan. Dan program ini merupakan program jelajah ya, restoration supaya untuk memberi penerangan, penerangan kepada terutama sekali kepada masyarakat setempat supaya mereka embrace, menerima sebagai satu daripada program mereka juga. Dulu harinya, Direktor Kampung Sarawak, Dato' Hamdan Muhammad Bajaku Penglaluya madah ke sidang merambu dekat nanam urung 35 juta pun kayu dalam kandang 5 tahun. Dalam rancangan Malaysia ke-12 ini, kita telah melancarkan satu agenda besar untuk negeri Sarawak, iaitu untuk regreen, iaitu regreen lah, untuk menghijaukan balik kawasan-kawasan hutan dengan penanaman pokok. So kita mempunyai target khas, target dalam rancangan Malaysia yang ke-12 ini untuk menanam sekurang-kurangnya 35 juta pokok 5 tahun. So that's mean dalam satu tahun kita kena tanam 7 juta pokok. 7 juta pokok. It's not easy task lah kalau kita tidak ada usaha ke arah tersebut. Sebab itu kami di Jabatan Hutan telah pun merangka untuk melaksanakan kerja-kerja ini di seluruh negeri Sarawak. Bak program kebuka, Datuk Len Talib Saleh udah datang ngemata ke pengawak nyuak ke perujiak ngemanah ke Jalai Ban ari Rumah Bangga ngagai Rumah Sawung di Sebayung Tanjung Manis kena hari 3 tu tadi. Perujiaknya disuak ke pegawai Upis Parit ngau Entali Air Sarawak Anwar Mahasir ngagai tuai Rumah Sawung. Projek Transformation Menua Pesisir RTP 1.3 km pemanjainya ke digaga engau ungkus RM350,000 udah munjur ditembuka ti mega projek ari Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ungkup pengelantar rakyat di Sebayang ngau Tusok. Projek kebukai ke udah digaga ianya projek ngemanah ke Jalai Ban ari Simpang Rumah Baki ngagai Rumah Johnny berungkus RM150,000 ngau projek ngemanah ke Jalai Ban ngau nyungkur tabak baru Rumah Lema ti berkena ke ungkus RM250,000. Kelimpah ari nya, projek engkah kerita ba Dewan Serbaguna Sebayang enggau tiang telekomunikasyen mega benung digaga. Dulu ari nya, Dato Len bisi betemu enggau Komiti Lembaga Kebajikan Islam Kuala Rajang ba Palan Servis Kuala Rajang alai dia iya bisi nyuaka pemeri khas pelajar ngagai 14 iku nembiak sekula Rajang ke deka nampung pelajar ngagai tikas ke tinggi agi. Berita diteruska enggau pengawa adu repok, Dato Sri Huang Tiong Sii ngulu program randau gerempung orang bedagang sarang burung sitak Serikai begulai enggau Sarawak Forestry Corporation, SFC, di Serikai kemari. Program nya diatur dikena nerang pekara bekaul ngagai gerempung nya bepun ari mensia mayuh bisi besebana madahka rumah sarang burung ba pasar ukai semina inggar tang mega ngasuh palan dia kamah. Enggau nya, Dato Sri Huang ngarapka sida ke bisi rumah sarang burung besaup enggau perintah mutarka pekara nya lalu nitihka atur ti udah ditetapka perintah. Ba pekara nya mega gerempung nya besetuju enggau tangkan ari SFC lalu ngetu enda lama bejalaika pengawa sida dalam kandang dua bulan. Chairman Gerempung Orang Bedagang Sarang Burung Sitak Serikai, Wong Hua Ting ngarapka dagang sarang burung ulih diteruska nengah randau enggau aum ti bela pulai ke pemanah ngagai ekonomi nengeri. Berita di Katibas. Adun Katibas, Datuk Ambrose Belikau Enturan udah meri geran Projek Mit Menua Pesisir MRP 242 ribu ringgit ngagai 24 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK. Iya ti diarika Kaunselor Zuli Ambrose nyuaka chek MRP nya ba Palan Servis Tun Katibas kemari. Pengawa sehari nya diatur enggau berenggat lalu nitihka atur operasyen standard SOP. JKKK ke nerima geran nya bela dipinta ngena enggau manah pemeri nya ngambika ulih pulai ke pemaik ngagai semua. Berita diteruska. Peranak Rumah Abak Ningkan di Sare Serikai udah diungkupka RM500,000 Projek Transformasyen Menua Pesisir RTP dikena ngaga projek nangkir jalai ngelawa rumah panjai sida. Projek nya udah disuaka kontraktor Liana Jaya Enterprise Amir Zainal ngagai pengari tuai rumah Empangga Alok seraya dikemataka Pegawai Pelilih Serikai Christopher Ranggau kena hari Tiga tu tadi. Penembu projek nya deka ngemuntangka peranak rumah panjai nya ngereja pengawa besehari-sehari sida kelimpah tau bendar nyaup ngangkatka penatai pemisi diri. Agi nampung batang berita, program Abas Ukas ditandu ba Kampung Melayu Stampin Resettlement Scheme kena hari Tiga tu tadi. Ba program nya, peranak genturung pendiau dia diberi bantu barang pemakai alai pengawa nyadung bantu nya bela disaup JKK Kampung Melayu Stampin. Sida ke nerima meri jaku terima kasih ngagai Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, ke udah ngatur program ba menua sida. Ba berita nangkan ke tu, pemutus Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak ngemendarka mensia mayuh tau mindah ngagai pelilih bukai enda bepermit nerima timbal ke manah lebih agi ba sektor perengka pengangkut. Tebal agi sida madah ke diri berasai lantang ati udah perintah ngaga pemutus nya. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau beberapa iku mensia mayuh enggau deriba bas di Kuching kemari. Kerajaan dah benarkan kita merentas daerah nak. Kami ada family dengan kawan kat Miri. So kini kami bolehlah merentas daerah dengan mudah. Mungkin dalam minggu depan kami boleh dalam visit family pasal beramah tamah, boleh mengeratkan silaturahim antara family dengan rakan-rakan. Si perlu berjumpa polis lagi lah. Kami rasa nak berjumpa dengan anak cucu lah. Lama sik dah berjumpa apa. Mungkin dalam masa 2-3 hari lah kami pergi Asajaya lah. Jadi saya ni sebagai pemandu bas yang bawa penumpang merentas daerah, syukur juga, Alhamdulillah juga lah kerana dapat semua penumpang dapat bergerak merentas daerah dari Kuching ke Serian, Serian ke Sri Aman ke. Semualah selagi bas lah, bas express ke. Terutama lah yang bas jalan Kuching Serian lah. Terima kasihlah atas kerajaan negeri lah membenarkan orang awam dapat merentas daerah juga lah. Ngalih ngagai riput ninting hari COVID-19. Sarawak kemarin ngerikut 1,413 kes baru positif COVID-19. Lalu nambah ke semua penyampau kesnya dia tu manggai 221,042. Penerang media Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak madah ari penyampau nya 98.16% ba kategori 1 enggau 2 lalu 1.84% ba kategori 3, 4 enggau 5. Pelilih menua ti ngerikutka kes positif baru kemari baka diayan ketu. Kelimpah ari nya, 20 iti kes naban ke nyawa mega diripotka nyadi. Penerang media nya mega madahka Kluster Tembok Sri Aman, Kluster Telok Batu Meradong, Kluster Sungai Segan Bintulu enggau Kluster Suchong Balut Julau diputuska udah punas. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube. Dikena ngujungka buletin ngalih hari tu, kitai bela beratika chara ngena covid 19 rapid antigen test Minta kitai bela ngasika semua SOP ke udah ditetapka perintah. Kitai nyaga kitai. Selamat ngalih hari. Panduan menggunakan COVID-19 Rapid Antigen Test. Kit ini mengandungi panduan pengguna, bekas reagen, corong, penutup dan kit ujian. Bilas mulut anda dengan air 30 minit sebelum menjalankan ujian dan jangan makan, jangan minum atau minum minuman beralkohol serta jangan merokok sebelum ujian. Buka penutup bekas reagen. Cantumkan corong dengan bekas reagen. Ludahkan air liur anda sehingga ia mencapai 1/4 bekas reagen. Tidak mengapa jika air liur anda telah melebihi 1/4 bekas reagen. Keluarkan corong dari bekas reagen dan pasangkan penutup. Tekan sebanyak 20 kali. Goncangkan 20 kali. Keluarkan ujian kit dari bungkusan. Titiskan 4 titisan dalam ujian kit. Tunggu sehingga 15 minit. Bandingkan keputusan ujian kit dengan panduan pengguna. Sekiranya positif, dua jalur berwarna akan muncul. Satu di garisan kawalan C dan satu di garisan ujian T. Perhatikan garis T dengan teliti. Sebarang garis samar atau kelihatan jelas menunjukkan positif untuk jangkitan SARS-CoV-2. Apa yang perlu anda lakukan? Segera berjumpa dengan petugas kesihatan. Ujian molekul tambahan seperti ujian PCR mungkin diperlukan untuk mengesahkan keputusan anda. Petugas kesihatan akan menentukan cara terbaik untuk merawat anda berdasarkan kepada keputusan ujian, sejarah perubatan dan gejala. Anda harus mengasingkan diri untuk mencegah penyebaran virus kepada orang lain. Sekiranya negatif, hanya satu jalur berwarna di garisan kawalan C yang kelihatan. Ini menunjukkan bahawa antigen virus SARS-CoV-2 tidak dikesan. Keputusan adalah tiada jangkitan COVID-19. Sekiranya tidak sah, tiada sebarang garisan pada kit kelihatan atau garisan ujian T kelihatan pada kit. Apa yang perlu anda lakukan? Anda harus mengulangi ujian dengan menggunakan kaset ujian yang baru.